Oh, happy birthday, Lo. God bless you. I love you. Okay. Ang pa, happy birthday. Akong wishes sa imo nga unta atagan pagtaas nga kinabuhi. Ug kabaskog sa lawas ilabi na sa imong paglakaw nga unta ubanan ka permanente ilikay sa mga disgrasya sa mga pagbiyahe nimo gabayan ka permanente sa Ginoo og unta sa imong pagpangalagad padayon lang pa og naami imong anak nga nagmahal ilabi na sa imong apo. Ug salamat kayo pa nga salamat kayo sa imong pagkaamahan sa amo nga gitagaan pagkagtaas nga kinabuhi ug unta another pagyud nga kinabuhi another birthday salamat kaayo ug we love you, God bless you always, happy birthday pa Happy birthday. Nga sana tagaan ka og ganang maing lawas ug manghinaot ko nga yan po sa nimo nga kami nga mga lagad na unta sa Ginoo. Pa, I love you. Happy birthday. Happy birthday to you, Father. Amen. Happy birthday, Father Mandix. Happy birthday alang kanimo Pamando. Me, God bless you. Happy birthday, Lolo Mando. Happy birthday, Lo. Daghan pa katuigan mabot sa imong kinabuhi. Happy birthday, Lo. More birthdays to come in your life. God bless you. Happy birthday, Father Mans. Sa imong birthday, magnaw kami nga magusog ng tanan. Tagaan pagkaglugway pang taas nga kinabuhi sa Ginoo. Magnaw ko nga mga lagad kitag insakto. Karon duna pa'y birthday nga moabot pa sa kinabuhi na. Happy birthday, Lo. I love you, Lo. I love you. Happy birthday, Lo. I love you. Birthday. Happy birthday. Hello. I love you. Iwapo ka me. Happy birthday, Lo. I love you. Punta, happy ka sa inyong birthday karon. I love you. Mama. Happy birthday, Lo. I love you. happy birthday pa God bless more birthday pa happy birthday happy birthday Mondex anta tagan pagkagdugang kinabuhi ni Lord happy birthday Lo I love you Happy birthday, Lo. I love you. Happy birthday, Lo. I love you. Tana happy ka sa imong birthday ron. Birthday, Lolo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lo. I love you. Happy ka sa imong birthday. Mga greetings gikan sa kinasuluran sa akong kasing-kasing sa birthday karon nga adlaw sa akong amahan si Armando Takyang kung mga panghinaot sa imong pang kana tagaan pagka sa Ginoo og kanang lubang kusog kabaspog may panglawas dayon padayon sa pagpangalagad nindot gid kaayo nga sa atong kuan nabuhi na magbatinag-anon ta sa pagpangalagad maminagid kay ikaw ang kuan padre di pamilya mas kinahanglan gid na mag-strong ka sa imong pagpangalagad dahil para humok na mo kuan humok na mo daloy ang mga panalangin sa atong pamilya dahil as kasiyam ni mga anak ako mga panghinaot nga tagaan pa sa Ginoo kuan dugang pusog kabaskog may panlawas taas nga katuigan bisan kung sa Ginoo wala kayo bungga nga kuan importante magpasalamat ka sa Ginoo mura na ako mga pagpanghinaot kay hindi kayo alang sa alang sa mga anak na higugmaon yun ang hikanan kay muna siya isugo sa Ginoo nga higugmaon ang mga
ginikanan kay aron taas ang kinabuhi diri sa yuta. So moro na ako mga panghinaot sa imo, hopefully nga magmalipayon ka sa imong adlaw na tawhan, ay ang Ginoo padayon maghatag og grasya pabor. Then ay kalimot gyud, dili gid nimo kalimutan nga priority gid nato ang Ginoo sa kinabuhi. Ay kinahanglan magid kaya na Mateo 6:33 mga pagpangita ginpriyan sa Dios ug pagkamatarong ug ang tanan ikadugang raniya, dili nato wangkon ang mga utang nga mga nga gitagana alang sa Dios kanato kung dili nato siya unahon, kung ato siya ipaulahi, kinahanglan nga ato siyang i-priority sa atong kinabuhi. Pagkamatarong mo na siya requirements aron nga ang panalangin sa Ginoo iyang idugang kanato. Once again, happy birthday. Happy birthday pa. Happy 69th birthday. Ika-69 binagili mo. Sunod 70 na. Hinta nga happy ka sa mong birthday karon nga nagka sinabot mi imong mga anak nga sa ginagmay lang handa basta kay naa kung mga panghinaot sa imong kinabuhi nga hatagan ka sa Ginoo og kabaskog sa panglawas og dugang pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magaproteksyon kanimo kanunay sa matag adlaw nimong paglakaw o pagabiyahe pagabuhaton sa matag adlaw nimo bisan pagpagadto nimo sa palo. Ang Ginoo makig-uban kanimo, gaproteksyon hatagan kag kabaskog sa lawas. Note ko nga hatagan pa ka sa Ginoo dugang katuigan. Balik naman ko salamat kayo nga niabot ka diri sa balay, diri na kanipuyo perting pag-abot nimo diri sa balay perting lipaya taon kay sa tulo nimo kaapo kay diri na ka magpuyo dugay kay na sila nangandoy nga diri ka mo puyo og na tuman gyud to nga perting lipaya kay salamat kayo akong ako ka sulti nimo nga mientras buhi pa ko andam ko nga matiman nimo hangtod sa imong katigwangon hangtod sa imong katigwangon nga tana dugay pa ka nga makiguban sa amoa tagan pa ka sa Ginoo og lugway sa kinabuhi aron nga dugay-dugay pa ka nga makauban sa akong mga anak sa imong mga apo. Moro to pa, happy birthday. Tana mulipay ka sa imong adlaw na tawan karon nga nagka sinabot mo yung mga anak nimo. Sa ginagmay lang handa at least na importante nga gilugwayan pa sa Ginoo baskog kalawasan. Diri na lang siguro kukutob. Once again, happy birthday pa. Ang imo ning pinakagwapang anak. Tuoday pa, mora niya mo ikasulti sa imo. We love you. Happy birthday, love. Pabilin sa mong kagwapo. I love you, love. Happy birthday. Tarong dibi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo. I love you, Lolo. I love you, Lolo. Happy birthday, Lo. Happy birthday. Happy birthday, Lo. I love you, Lolo. Padayon ka na yung pagkagwapo. Mana? Great na. Happy birthday pa. Happy birthday. Naot nga alipayon ka sa inyong birthday. Daghanay ni sultian pero mapil na lang pud ko. I-declare na naata sa maayong panlawas karon. Bahala naggamerag handa basta ang importante gwapo ta. Ay, yo, tinod man pud.
Importante po na basko nga atong lawas. Wala ti sakit, wala stress. Salamat kayo sa Ginoo nga digamit kaniya nga gamit kaniya nga mahimong among papa. Once again pa, happy birthday. O mauro gid niya nga akong kasulti sa imo. O ni, I love you very much from the bottom of my heart, from the top of my head. I love you very much. Happy birthday pa, or birthday to come. I declare kingdom protection and probation sa'yo pa. Kahit saan ka man magpunta, naman ang ginagawa mo sa buhay. And I declare kingdom favor and blessing sa buhay mo. Mga pagdesisyon mo, bilang tatay, bilang lolo ng mga apo mo. Kingdom favor and blessing din pa sa lahat ng ginagawa mo, sa lahat ng mahawakan mo. And I declare good health sa'yo, and bigyan ka pa ni Lord ng mahabang panahon, saka bigyan ka ni Lord ng kalakasang physical and siyempre spiritual. Happy birthday pa. We love you. Ikaw sa'yo, I love you, Lolo. Love you, Lulu. Kiss kay Lolo. Kiss, Lulu, kiss. Sos, pinapiti. Good. Happy birthday, Lolo. Bye-bye.